Cichuteńko, psotna myszka mija kota na paluszkach. Uważaj, mrał, mrał, mruczku. Psotna mysz jest tuż za tobą. Na jego miejscu złapałbym mysz. Proste! No broń się, myszko! Heja! Ha! Czy to ty, myszko? Wiedziałem! Żadne wielkie myszy nie istnieją. Ale mamy w naszej kuchni małego gościa. Aha! Mam cię, myszko! Ani kroku bliżej! Nie bój się, myszko! Nie chcemy cię skrzywdzić. Jesteś głodny? Proszę! Zwłaszcza jeśli masz chęć na kluseczki. Nie jestem głodny. Więc powiedz, co cię trapi. Podlaktuj nas jak przyjaciół. Nazywam się Tap-Tap i potrzebuję czyjejś pomocy. Nigdzie nie widać kotów. Wychodzimy? Nie, Tik. To zbyt niebezpieczne. Lepiej będzie zaczekać na tatę. Jestem pewna, że niedługo przyjdzie. Cicho bądźcie, bo koty nas usłyszą. To ta dziura. Tik, tak i Top są w środku. Dziękuję za tę ważną informację. A teraz się. Wow. Hej, te koty chcą nas ocalić. I tatuś jest z nimi. No już. Jak nie pójdziecie po dobroci, to wasza strata. Uwolnię was, przyjaciele! Spójrzcie, to Tap-Tap! Niesie kluseczki! Hej, tatuś idzie! Hurra! Juhu! Tatuś nas uratuje! Ta mysz chce popsuć zabawę! No to teraz stawi czoło moim łapsom! Łapsy, bierzcie myszkę, zanim podarcę kotkom kluseczki. Za późno! Bardzo proszę, arcykotki! Szybsi od ciebie! Może, ale na pewno nie mądrzejsi. Uważaj, strach! Hej, maluszki, tu jestem! Nie, jesteś moją zdobyczą. Łapsy! Zły kot! Zły kot! Tap-tap, byłeś super odważny! Nie byłbym taki odważny, gdyby nie wy, moi koci przyjaciele. Jesteś super tatą! Możemy coś do jedzenia? Proszę. Ja też jestem głodny. Na ser. Tatuś! Cześć, Tap-Tap. A wiesz co, tato? E? Arcykotki nie znają sera śmigłego. Jaki znów ser śmigły? Boss, nie słyszałeś o serze śmigłym? To najszybszy motocyklista świata! Zaraz, myszki. Ja jestem najszybszym motocyklistą. Mogę? Mój ser! Hej, boss! Wpadłeś tu, by obiadać słabszych?
Nie, Lampo. Wpadłem pożartować i wyzwać... mnie! Nie, sera śmigłego. Ale, no sam nie wiem, może być zajęty. Ser śmigły zwycięży. Wiadomo, jest szybszy nawet od kotów. A w ogóle to nasz tatuś zna go osobiście, prawda, tato? No, tak, no ale... To dobrze. To przekaż mu, że czekam wieczorem. Na złomowisku. Ser śmigły wygra! Ser śmigły wygra! O, co to za smutny pyszczek. No chodź, idź po sera śmigłego i niech da bosowi nauczkę. Arcykotki, wymyśliłem sera śmigłego po to, żeby dzieci chciały naśladować wielkiego mistrza, a nie mnie. A teraz nie chcę ich zawieść i boję się im wyznać prawdę, że ich bohater nie istnieje. Spokojnie, Tap-Tap. Już my im go pokażemy. Naprawdę, milady? Ale jak? To dla nas nic trudnego, Tap-Tap. Zobaczysz. Hej, patrzcie tam! To super, hiper niespodzianka! Patrzcie wszyscy! Ktoś jedzie po torze, ale nikt nie wie, kto to taki. Przynajmniej ja nie wiem. Ale my wiemy, kto to! Tap-Tap! Nasz tatuś! Robię to dla moich myszek. Genialny początek Tap-Tapa! Jest mały, ale super szybki! Furchel, zdrap! Macie go zatrzymać! Pułapki? Muszę być odważny. Jak ser śmigły! Uwaga! Boss właśnie wylatuje z trasy! Tap-Tap pierwszy przekracza linię mety! Kociastyczny wyścig, koci przyjaciele! No i oczywiście myśli przyjaciele! Tik-tak, top! Hurra! Jesteś naszym bohaterem! Wygrałeś wielki wyścig! Tatusiu, czy naprawdę ser śmigły nie istnieje? Ach, to prawda. Nigdy nie byłem dobrym kierowcą, więc wymyśliłem sera śmigłego, żebyście mieli wzór do naśladowania w sporcie i w życiu. A dzięki arcykotkom odważyłem się wyznać wam prawdę i dla was wyjść na tor. Jesteś bohaterem, tatusiu! Moi mysi i koci towarzysze, zwycięzcą jest... Tap-Tap! Nasz tatuś! Arcykotki, co wy na to, żeby zadedykować wasz kawałek super tatusiowi? Po tym torze na motorze pędzi tak, tata pędzi tak. I każdy kot kibicuje, dacie właśnie tak, na startu znak. Każdy tutaj wie, że on jest mistrzem. Gdy się ściga, to nie myśli, że najlepszy jest. Więc krzyczmy, jedź, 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 nigdy nie zwalniaj, tato, pędź! Jedno kółko i wyścig ten, tato, będzie twój! Więc krzyczmy, jedź, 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 nigdy nie zwalniaj, tato, pędź!